Ehón toó cítkálor mousum aiccé. Cítkálor mousumor modde bélor thal neille, bélor hoor neille. Tóile bélor hoor iínor de asé bái ekkán sual gorí aiccé. Tóile bélor hoor kiniyoré adúiya iín loi nuwás fori faijjum ki no faijjum? Báiyor sualor juab óilde, ze hodún bélor thal neille, é bélor thalor hoor iín kiniyoré adúiya nuwás foronnán jayes asé. Tóile zodi zahiri najasot dahá no za tóile, zeén niki mut fúñile bac uçíbo. Tóile endilla najasot asé, ziín dahá za soké. Tóile dahá za de fúñile bac uçídde mut. Tóile iín baade zahiri najasot dahá no za tóile, hé surotor modde de asé, iín loiyóre nuwás foronnán jayes asé. Endilla niki Fotuwaye Cámir modde leká asé. لما في شرح التنوير: ثياب الفسقة وأهل الذمة طاهرة. Mani fásek fujjaror hoor, endilla zimmiya kafer ókkolor hoor, iín óilde fak.